Mbabwate Tile Provels alia au Oriental, Elegantal, Versatile Grows na buiguna Versatile Mat. MRM ni kubabwate Lifestyle ayuago chena Roman, Jinko na buigo Web Design. Mbabwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na buigo na Green. Obutambe bwe mbabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika kinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango. Eduke liga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho murigere tugosaba kwabera somo chando yo bwerioge na chika kugokwania andonsi asore nugosaba kwaninga kwanyara koba kugutwara ritukurigia obegano botuko bwa gatano haso mutinyigo kabere mwako yego bwechiri bubere 25 na manganya ariko baga kwaneke kurwase chinsemo horogongorega rwagusi county ya Kisii ne county ya Nyamira na bwego chi county chonse 45 na ibere asaba likibaito bamangana banyara ko babakobeke kambi asemambia renge ntambe kwaneka bunanto chiko yanyora onsi asenchirenge go kurwanda onsi asogo tubwaterera kurasobo katagatibo muchobo songo. Karibu sana Yengetembe TV ekionga ne kyamo mugusi ekene kyonga chinsa ibere kurwa sensemo ya online bali bago tubwaterera sensemo ya Facebook Getembe FM ensemo ya YouTube buna Getembe TV na bali bwate bonse de code azuk Getembe TV channel number 38 tubwaterera ne kurbono goika omweri onchenkuru kwa Clinton Ondigi. Karibu sana. Oyo konkonya kurwa sensemo yomundu wimanyerero niga akuru kwa Wilson Makori no director ne nigo akuru kwa DJ Arts kurwa se studio ya Kabere. Bone kyonga chinsa ibero butko bwarero mwancho murigera togochaka kurwa se chiro enene ya daraja 2 eyo gotoka ase ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii asaba onchoria kurwa sensemeyo abo bwate ekyombe banyara ko bakomera na rituko lya daro na mono koenekya otwara engusanano egati yabo ne committee eyo kora ekyombe kyo ase kiria babwatani abanyare ko bakomochie committee yo haso gutaikirania emeroberio yabo bune bwendrete nabyo gaso gutabeka umubaro w'ekisabu cy'ikibesa cyabo asenchira ire yatenene ndababwatani bekyombe kyo bakikonyara ko bakobwaterira kibesa cyabo muri kitodipo nasanya no arenga sensemeyo hasabo nchiri abo barwe ebirero byabo nakoboria habara yabo banyare ko bakobwatoka kibesa cy'abanyare ko bakobeka asekeganche kyo asegeka kyo mwaka ya mubana.
Ribere litindi ndio gutaiwana ni goriorekana asechira nene ya daraja mbili. Aya maega y'abanyakyombe ba daraja mbili shops gutaiwana na bego kumuchia abaraya subura ibwa bobobe. So Januari vile ilifika hakuna pesa ya kupewa. Wakaanza kuvutana wananiambia enda kwa fulani. Nikakuja kwa German. Secretary ananiambia enda kwa German. Nikakuja kwa German ananiambia enda kwa secretary. Wow. Wake na walikuwa wana vizunguzungu na walimu ndio wanapinga. Sijui nani alikuwa anawapiga. Sasa mimi nikaogopa. Hiyo pesa wakakaa nayo wakakutana mpaka wakaenda kunipea kwa chifu. Sasa hiyo walinipea ukapata tena wametoa pesa zingine. Kuuliza hakuna kujibiwa. Aya wanifuati vile tulifanya hapa kwa wizi hakuna hata mbili. Sasa Nonya nabo omochakano bw'ekyombe keiga nigo ororekanete ko bomuya kurinde bono nigo bakumirana nari abatakagirete Mumbati vice chairman y'ekyombe kya Kambiri South sector wone twajagete kombe bya 2022 lwaki 2023 bukorokana bwabei 2024 bukorokana bwabei chairman hari otegera members again batagete gakoreka isabu chikoreka members bakwo bali kirumu pia ine vice yae ekana ekoreka kusana te members batebwe ne sabi yabe nande nakubona kali kirube kaenda nka na iranire nakaino koreka tusakuru 2024 still that is a program y'ekyombe yetu iswali ndiyo statement teyo abuna utwacha katokonya oranga twenye oratako abaende balitwacha katakutimandi ebinde tukalikelwa amarugo yokoseri kuweka onda kinyume na sheria kurengana na barwe nigo bono babere bakogacha chibesa cyabo asumwa kumugima bari no gosemeria bwokonyore ng'eriengiya asomweri bo mwaka waro ku 140 tie welfare mbato eti atigare toro chibesa muna njengo na rengege ka chibesa utigara 4000 askero muntu onro boko asa ndwanyo ta 14 chibesa chintundo mai kiasi ke kwa kwata igarero ekiato twatese echairman yaito etorangerie tubeka mutu kwana mangana ega tutaitwa totegere member nyone wewe eto wotangi 2020 by the end of the year yabwate elusaba 280 kama tanga abeire 14 tibese atumekese ngekutana ewine kijatigara 280 kumtia mamemba bata kwa pesa yao batikokorera kende ni vizuri watupe haki yetu. Mtu kama mimi mtoto wako waviiga wono uwazi tiye sekyombe na kia kwa mamemba bakorera chinga kyeche bono nigo baboririe serikali wesonia gati elio kugayana eng'aneje ombikia daraja mbili kebwato bokongu wabangira bakibasi yabo cyasirire ndubwato yo gotokonya ngobono iga twa report ni polisi kiema cyetu tokorete pesa ndikonyora kake serikali yetu ya Kisii County kamora into konye kiara tukwerigeri konyono ntwa ndiekera ritu kotari gasiri rais moikote emegwetikano tiekora no elanju makonyo 20 kwa kana kera ritu kama memba aba enko bwatis ne vice chairman banyore haki yabo kotebera ntingwa na nego sotagetse nataka haki yetu na kwa kwenda kuja kama memba na kotagete asomokia no bumanyi bwo gukora imirimo yane boikerano ngorari yenchera yo wikera omunyakerogo uyu bonote bagoika abekabisi ya yebuya ilio anyare kubwatoka oroboti ni kuripoteri kitaseni kia ukiagetembe kuruiga sejire nene ya daraja mbili ilio tukemeye kaunti ya Kisii italia na nkuru kwa Dipon Asanya Mebono murikito tipo nasanya na roboti rwa senchera wikano mwancho murigera tugusuka bosio ase ebunge ya South Mugirango ni gabanya kenyoro kurwa ase kenyoro kya matongo mane ke gutuka ase sub location ya Boikanga ewodi ya Boikanga ebunge yo ya South Mugirango banyara ko baba koenekia okurobekana oika ase nka yo mogako yomo uyu kagire koba umuguri ase chinseme cyo na boigo umutureti uyu boigo kagire komutacheranse omwana munyaruka omokebo emyaka 13 oikira boniga nigo bono eamate iyo munyaruko yo yanyara ko bakegweso kena gotabanga ega kore kyo kyanya tuko bage kone kiwa nigo gwikira boniga umo nyakenyoro uyu bose umugori uyu bw'echinsemecho anyara ko bakagotamana taratoka se ayibiseto wikira boniga se baburiri abaraigwe sona negati bune nchiremo yogo chia kone kyabuna umunyaruko uyu nabo igo eamate yae nechikonyora obwene abamenyi bekenyoro kya matangamano sub location ya Boikanga ewodi ya Boikanga ebunge ya South Mugirango nigo bakoro kurobekana asokoro kyubururu bwabo igoro yo gusariwa ku mwana omukebwe emyaka 13 nigo barobekana wekasenka yo mukagerio iyo
oibo igo ore omotureti naende ore omogori ase ekenyoro ekeiga nigo baboria ase obwamo omwana oiga anyore oboene bwaye okwana na ng'ina kore omwana oyo iga niga atoerera buna atomete omwana oyo epara erinde achikonie amatoke ase omokagiru oyo iga ore omogaka bwa emiaka 55 amorangereti gocha ase enka yaye erinde amoirere amatoke korende akaumerana na egekora ekeiga kia obosoku iga achiete epara konia amatoke chinsa chia morogoba ekero agenda para akonia amatoke noanyora omonto oyo iga amatebi nentera amatoke ya epaundi gocha nkogorie ekero amoirere amatoke aywo bono nao amorangeti gochi mwaye gabu bono rende akamoira buna amoirete ekaseri iga agamokorera ebikoru bia obosoku okwana na omwana oyo iga niga erera buna iga are na obwoba mono ekiagera omokaguru oyo iga niga abere okomogosereria buna nkomoitare aise gotebia onde bwensi nabo igo ase omwana oyo iga nabwate okoboria gochia ase abarai ba ekaunti ya Kisii anene mono omo women rep ekaunti eyio Donya Doris Aburi amobwatesie erinde anyore oboene bwa omwana oyo iga ninche ase omwana gakia serikali ancha nkonye omonto oyo otamire naende niga agotisiere omwana one bune ogokwana nkomoitare bono igo nare gosaba ase ogwancha koina omwana one nairie echinyagitari osinyire niga otwari oborwaire bwoko buna omonto gokwendu magochikoba mogakondi bwensi okiranse aya omogwimenerebu bwa ekaunti Donya Aburi noigwete ase ore buna okorera abana chinyaroka bagokorerwa ebinto buna ebi nobigwete okwana boigo na omong'ina abwo omokagiru oyo iga niga erera buna ere ase rituko erio otarenga ase enka yabo niga achiete ase enyagitari ekero akoirana akaumera amang'ana aya iga aikire gokorekana niga aboria abanyakenyoro aba iga ase obwamo bamobwatesie erinde barigie omokagiru oyo nonya nere natagete oboene bwa omwana oyo bororekane akia baminto akia moko ngita kusanche narengo gaki nasogeta Jumaine ituya Jumaine no mwana kunyagitari narenga ngamanya kuumira amang'ana aya gaki naiche ngumeti abaminto gaki tosangere tomonyora abwatu gaki korwa ase ekenyoro kia matangamano ase sublocation ya Boikang'a ewodi ya Boikang'a ime ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii nche Lilian Mura tuguska bosio mwanchumo rigereria ase kaunti ya Nyamira bono nigo mwakilishi b'abasobati kuri ase kaunti yo mwishimiwa Jerusha Momanyi omo basorero anyara kobaga koenekia emeroberio yokogendereria kubwatoka amagendero gochia ase ebiombe bia basae nabo igo abang'ina ase kenyoro Kenya kiore ekigotoka ase bunge ya West Mugirango ase kaunti eyo Muske Jerusha nigo aire gatambokero yokogikeria chisegi chegenka nabo igo gotachirwanse kwa bana banyaroka ase bono amochire gati abari babeire bakogendera koenekia ebikore ebio aniga gocha maiga yomosacho yomo kurwa ase ewadi ya Banyamatuta yogotoka ase bunge ya West Mugirango okagero komotachiranse omonyarokoya nabo igo komwa oborito egento bono mwishimwa Momanyi atebire nigara cheko bwaterera koenekia buna obwene mbochigotoka gochia ase omonyaroko yo chinga kecho nigo boiga kwanira magendero ya serikali ya kaunti ya Nyamira asa atebire gwikira boniga nigo bakorera bwa serikali eyo botarikirana ase enchirerengia ase chinsemo cha mashinani buna gotomanya omorikito Fatgad Gisemba omo wakirishi oyo bwabang'ina imeye kaunti ya Nyamira Muske Jerusha Momanyi nigo aboririe abantu bonsi kubwatirana erio gukora ebikorwa bya basacha kubatakira inse abana abake wika kubatigira oborito ikera abana batandikite nabangisa muna bono sanje Banyamatuta ya ino yo ebisa biro nebyo gukuru ngoro mwana na ndo maye kokoria lyo mwana kuna kuna ukinora mukaya roti wano gaki oyino mosacha gosene nyanga monko nyako gikeria binte bikare bina binkorikia kwanza muri to gikeria amangana ayuma ete ntenda pest violence yani baba omwana kubwatwa singentera atari nkuru omontako omoene bwaye omekishwa ngata ensemo yaye omo MCA obonyamatuta Muske Julius Matwere nigo agikeirie oburai bwo mugabana Nyaribo ase ogosinywa gwikirania emeroberio ya magenderero anene asogosira ebyewa bya basae nonya aba MCA bagwetia budget ase ebunge ya Nyamira matemo matengantu atwara chiguruburenga atwara chigurubure abandi bakaenda bakabacha omugango ndese bagangete gochia bakabacha bakaenda bakakorera mukutano obo kuchigetima ata arimanga bakaenda bakarosia
a budget, supplementary budget kutuku. Makabongi jua sikia lenge budget cha speed makabeka sawa dagete. Kuna watu wawate issues ya sports. That's why we have not been able to involve our youth in this. We have had plans for some time. I want to believe mtoikirani. Wakiweka budget anatoa. Wakiweka anatoa. And you know every year if you have a ministry, it could be a child, sports and youth. If you have a ministry, you have a resources which you want to take a ministry. So they are the ones who are supposed to have done a lot into it. If I was saying, as a affirmative action. Kukwana ase omoyiga bwokubwatuka ema ase kiombe kia mosaria na boigo kubwatuka ejeki ase kiombe kia bodaboda amo na gusira ebyewa ase kenyoro kia nyakeore nigo omusikeche rusha abekarabu puna arachie kurwanirira ubugabana bwa Nyamira haso bochorio banene bolebosio. Nipambana na hao wanaume. Sasa niko tayari kwenda kupambana na wanaume. Kuliye kero kyo bokana. Iko na ataka nkwana mo nyibwe kyara na omura. Onde bwenso kagere tengane running metinda enko chikoba atike kondikia. Tacha sene ga go chikoba running metia na atirion. Ba Nyamira yere namba ibere. Iko aba matari nga mokungu. Mtoko nyara amangana yo hotere kero kyo bo women rep. Waisaneire ekesongo no manyete no maite kono geke gusi no maite kolendenka omokungu yo abe egavana ya Nyamira county ara okurukucherusa momanyi ntogoro obwekanira bakungu barenga sepitilia akigera bakamwe karotora musire atenenere county yaito ayesiri kuno mwana oli atera techaka tute yo sanitary towers strike aina mangana yo mongina bona ga kitoko moeke kenene nasinywe gara abamna gradis kwanga wa mate count Kingo reporter ya Getembe kurwa sechinseme njiga cha Nyakeore yego toka ime ye wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba Mwancho morigereria hase omoyega hosase megabune yo yokoenekia amagendra yo ase county ya Nyamira litukoria rero boigo nigo mwakilisho ibo basubati ase county ya Nyamira Mheshimiwa Jerusha Momanya nyarako bakago ikirana ase kinyoro gya quarantine ekegutoka ase wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba asanya rako bakago kwandira Chisemi inyora buna mwancho morigereria Mheshimiwa Jerusha Momanya negatia bajumbe bali bago ikirana ase committee ya Chisemi ase bunge nene ase bono arure segetogo chia ase kiombekeri kya help Kenya rako bage kubwatoka chibesa ase chinga kechiri chibwandrete eriko chikobakonya aborokiwa abara ase university ne college kwegenderia ase Chisemi chabo na gutumanya murigito Polikapokara Jerusha huyu boigore oyo moboba ya committee bechisemi ase bunge nene nigo agikerie na nene ogotenene gwa kukobwato kwa kwenengo gocha sabora kigwa bali abe university ne college enengo yakabwate kurunse ya kiombekeri kya help egento kolengana monera aganire Kenya ko bage gosunsurwa ali morioka ili ogotoria abana bakurwase chiamate chintaka kwenyorera egesomo help montaji etakagende court agakana bono besa njiri konyara kurwa nibari konyara kogenda no ene new model mbakokora njaire tukoti elie ngoro tegokora kyara konya yaruro lakini ntu abatebi ekagara mama etamu in education committee ntu abatebe if they go beyond this February we are going to come out tokurense go etanga is this a country etutaite go ita generation chinde akara abantu bana bagotire bare se bare tutoita bana bakabaita bagokina we must have a solution kegara abana baita bagendere kabere skuru gali buya ukwana stinseme chika cha karantini wego nigo Jerusha gendere ko bagosegeta bayibuli kwene kibuna ngoira bara abana babase chisukuru ilio bachagwe konya sama tukale busyo asibega basemiri abana kubeko mukiele gokonya asibakurwa omwana onyakaro omwana omoronge motebi asome motaiga goikaga alitakubwatia abana bande nebintu binde bagokora mwana aro kurwa sa ataka ogenda ubwatie bintu osirani mwaka getanaro rocha kobakonya osirani miss kamuranja abana balimo gosoma muri isiko inyora se mwarure omweli oyeni gagende ko bagakobasaba abana enje kurwa soro kongorega kumusira bosobo bochojo bonene bu mwaka 2022 yento kolengana monera atebire nga nigo entundeye omusubati aranyara ko bagakonyorera bagali abene kurwa se county Nyamira kugambira e county Yeiga igenta bekire okubwekana
amo no mugavana we county ya Homa Bay Omosubate Gladys Wanga naende tu arengenere parliament manya naende niche narengo yomo bona achikumurige chikura maatari bono bagatugateba ninga tokogenga bakungu tugenge bagotenga bakungu mbanjaini lakini bakani nga barusie vocabulary iyo bono abakungu ndwanjaini iginko ripoti rigetasine kya ubwanchete kya Gatembe kurwasi nseme cha karantini ime ye wadi yega ya gesima ebunga ya bugetutu bwa Masabe County ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Mancho murigiria sorobo tiururwa ya Polycarp okara no to kwirumu dimokase ekionga chinsa ibere enseme gentangani turanyorobo sembi bwa Gatembe ase studio ya kabere to skare kurena turena mange sema ya kabere Bagaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo dorome, ninjo mangana mati, ninjo bangina ninjo. Onchali omache ndi bachiboke ndu tatona nako nda bwiro bukitoba tikisiomba ene nkwanera gitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na na butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabatana masikari yale onchali omache inde bachiboke ndu akanda bwiro bukitoba toba tikisiomba uitete nkubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kauzili na umonchali yawe togigo oinero monchali uitobori bainto bo macho murori muguzi onchali mache ndi bachiboke ndo akanda bwira bokia tobo itegesiomba uitete nkubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzina na umuguzi atebete igenje kabisa Bagaka ninjo, ninjo Gatembe, ninjo dorome, ninjo mangana mati, ninjo bangina ninjo. Gatembe Television ekionga kiamamugusi. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chire cha mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke asokubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables
mbabwate glass top coffee table nkonya bale marble top coffee tables igatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 na boigo nechi 8 na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwate umurulio ulipa pole pole asuwanjiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchobo songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sanolebere kyanda eyemo isano lebere isato kyanda ibere inye kose enote sanolebere isano nesato ibere inye eyemo inye isano lebere inye elio okole amonjilio asenka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Karibu sana mwancho murigeria se ensemega ya kabere yekionga chinsebira sobotko bwarero nabono tokukendera kwemanya kurwa se county ya Nyamira asomo jumbe bwe bunge ya West Mugirango Mheshimiwa Steve Mugaka anyareko bakago kwandra ekikiagarire chipara anemoro samagendere chipara atarikira ni wasinchira ya bene ase bunge yo korengano Mheshimiwa Mugaka ni gobona goteba ogotuguterware we finance billion mwako 2023 eyanyatako bage bosokorobekana kwa basau kwa negative asensi ya Kenya ukairira serikali gotuguterare e finance billion mwako 2023-2024 na kikairira magendera atarikira na asenchira rengia Mheshimiwa Mugaka ni garingi ko yakwaniga moiga wokubekero gutoko mugambi muya we location ya Bosamaro chache ase bunge yo ya West Mugirango chinga kecho mwancho morigeria homo county commissioner we county ya Nyamira Mheshimiwa Erastus Mbui asomo igo yoyo niko bana nyariko baga kubolyo kubwatira nokuya ase gatia bagambi kwene kyabuna amarwa ali atancheiri tariko chako kandra kwanigwa ase binyoro unagotomanya muri kito Fatgad Gisemba Okoboria nigo kwaboriwe gujase omugavana we county ya Nyamira Omoske Amos Nyaribo okenya ebirengo bya masomo ase kisukuru cyobobundi okoboria okoiga nigo kwaboriwe no mubunge o West Mugirango Moske Stephen Mugaka oyo oenekrie bona kisukuru chinyinge cyobobundi ekyo ekizarekari cye county kibwenete gotenenera nigo chinyinge kitabwati abari mu baisaine naboigo ebintu byengenjo ebyo birakonye abana we kinya ase kikosi maboko. Na nataka kuomba msamaha, mimi mwenyewe nilikuja Bigege nikaambia county government bring equipment here, bring teachers here. Mimi mwenyewe mjumbe nitalipa school fees ya kila mtu, kila mtoto atasajiliwa. Abantu ba Bigege chi equipment chi aretu ose nchirare ko kumwe chipi baretu chi equipment inje gotaru mjumbe manyete nchiraretwa na bari mumbarali kwa. And my humble plea to my governor and the county government, just deploy the necessary training equipment to all our village polytechnic, and you are guaranteed that once our students are admitted, tuta disperse hiyo basari yetu iende kuwasaidia. Kukwana ase omuyega bwo kumubekera egutwa omugambi omunene kwe location ya Busamaru chache Evans Matara oyokorekana asabisi y'omugambi ime yekenyoro kyagesero ime ye bunge eyo ya West Mugirango abwase Omoske Stephen Mugaka akwanira ekyagerire okonyoriwa kwokoroiswa wechipara anene ime ye bunge ya West Mugirango. Naomba msamaha kuwa barabara zetu hazijatengenezwa in good time, na hii ni kwa sababu yetu sisi wote. Mnajua mliniambia kama mjumbe wenu nisipigie kura mswada wa fedha wa 2024. Tayo mwanti anataka so aka yes. Dalili inumwankane tinga hiyo usikubali, na nikapeleka maoni yenu nikakataa, na nyinyi mkakasirika, vijana wakakasirika. President akasema hiyo haitaendelea, wacha ikae.
So serikali haina finance bill 2024 ya kuleta pesa ya kutengeneza barabara. Ensemo yaye omucounty commissioner we county ya Nyamira Elasta Zimbui nigo aganirie abagambi abanene na boigo abakonyi babagambi kubeka omukya eryo gukura oboengi bwa marwa atanjeiri ase ebinyoro abwase amentana goteba nigo bagukya gukora omusako omutindi eryo kurwania amarwayo atanjeiri. Ndio maana ninasema tutamenyana tu, tunaendelea kubomoa. Tutaendelea kubomoa. Saa zingine mimi napiga mguu polepole tu nikifanya mazoezi yangu na observe ni kipi ambacho kinaendelea the surrounding. Nashukuru wale wa Nyamira kidogo sehemu kubwa wameiangamiza, haionekani sana. Si kusema kwamba haiko, wale wamebaki ni hawkers. Wale wanatembea na thamos unafikiria ni chai wanauza, kumbe kuna vitu zingine, ama kikapu unafikiria wanauza maji ya chupa, kumbe kuna vitu zingine ziko hapo. Tunajua hizo binu tu na tunakuja. Hingo ripota ya Getembe kurwase ebunge yeiga ya West Mugirange kutoka imeye kaunti ya Nyamira Njefa Tikadi Gisemba. Bemano Fatgad Gisemba kurwase kaunti ya Nyamira mwancho murigaria tokurana se kaunti ya Kisii maiga yomo governor we county ya Kisii Muske Paul Simbarati kwene kietaro ya magendro itukori gorase bunge ya Kitutu Chache North hasane getigo chakiwa rugwasi urigo kwegatia magendro ase chinsemecho nigegatia barai baganda togwesokya na kogokera egetambo kirekyo oyo bwango iga no yori getie kirgo kyo bo MCA se wodi ya Sensi Ronald Siro onyare ko bakagwesokya na kogokera egetambo kirekyo asebona atebire tariyo nigo yarenge engia na nigo ebwate obuseni gebwato gosemeria kwa magendro ochiasa bamenyi be chinsemecho nigaruro ko bole ochiasa barai kwene kyabuna nko bwatera na bare ase ensemo ya magendro ane mona ensemo ye chisem igolete emochari ya marani yanse gokora egasi nabo igo na igolete enyagitari ya nyanchogu yanse gokora egasi igo ngoteba naende ng'a mbuya mono eso gututarera na aso cha gutukwania na abanainchi bonsi mbabete no mogoko sana gokorora woika ase binyoro esibale abana baitu mbarororo babwenerete ba join technical colleges echi elinde kwebundisa amang'ana ya maboko bwebundisa obwagachi nabo kwebundisa amang'ana y'obosoni nabo kwebundisa amang'ana y'estima n'amang'ana amange ayarese chikollege osi chipolytechnic echichitu igo abandu baitu naende na mono bono chigasi chia bono ese Kenya yeito chigasi chia maboko na chichirororo chigasi chiobisi chiabere chinke igekero bwate amang'ana yokoboko gose skills igole omonto muhimu mono sana naende oranyare konyora egasi rahisi wetanie amang'ana ye chigasi chiobisi inabore chichukura 2022 mukambekera chikura ase obonge lakini rende ekaba ebahati na yabete inaira ekiagera ase siasa nambe yemo nero yoka ere ya muhimu noba namba ibere bado gabuturabwa lakini bono gochimutua ni ngenderete korora obwanchani mogenderete kong'orokia ninde tayare kubakorera egasi ninde tayare tubwaterane torosi sensi yeito MSA Koska bosio mwancho murigario muraibu ense ya Kenya Muske William Ruto
asetario ya matuka tano ya magendro sorogongo rwa Northeastern Kenya itukuria kabererero ni ganyara ko bakagotara county ya Wajir sanyara ko bakakwene kyo gwasiori gwa kwegatia magendro ase chinsemecho gusangana manyewe chinsemecho omo raibwense ni ganyara ko bakagokwandro ko kanyo kukororo kwa baraibonsi kurwa ase chinsemecho nsigo chamo kubabwatania bananchi na bego konya serikali ya Kenya kwanza goikirania igati ya magendro na gutuma nyumurikito Catherine Kwamboka. Asetaro yaye yokone kya magendro na kobeka oborendi ensema Northeastern ritukura kabererero ni gomora ibwensi ya Kenya omoske Daktari William Samoei Ruto na omokonyo ye Professor Abraham Kithure Kindiki batarera county ya Wajir erikorotota emirobiro ya magendro anene mono obwagachi bwechinyomba cheri gorirense gochakia okoino na gwe chancho asetugo obwagachi bwebiwanda amona magendro ande amangi kwa hapa kama siku ngapi? Nafanya kazi ya mkono ama kazi ya fundi ama kazi gani? Gukwana asegitike orare county ya Wajir muraibwense ni gakwanera engana yokwana na kwebibande anene mono asebisa kubiribire asomo baka bwechinse chinde anene mono ogwetigwa asomo robiro mokongo na kaboligwa amaborio ayare amange eyo yagerire serikali konyora okwemurungania korwase ebisa kwebyo muraibwense ni gachenchiari chikerio na kobarrobelia bune ebisa kubinde enyema yera kubwatirana ne Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. Chinga kechecho ni go muraibwense ateba ni gabwate ganga yo kubwatania ba Kenya na ateba Kenya tekoskabosio onye tobwato bokabira na boigo ogwitana muraibwense ni go boire go aboria bamenyi be county yo kumubwatisia asa 40 ba Kenya amo na kwanekia amagendro ase ensi yetu ya Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa Wajir, sawa sawa, mambo ya kuunganisha Kenya. Mimi nimesema Kenya hii haiwezi kuendeshwa kwa mambo ya ukabila ama mambo ya kugawanya wa Kenya ama maneno ya chuki. Mimi nawauliza ndugu watu wa hapa Wajir, si mimi nimeunda serikali ya kuunganisha wa Kenya wote hapo kwa broad base. Nyinyi mko hapo ama mko nje? Hapo kwa broad base mko hapo ndani? Niunganishe Kenya, nilete wa Kenya wote pamoja, ndio tusukume maendeleo pamoja. Hebu nione wala wanasema tuungane. Ngoripoti reke Tempe TV, Incheria na Catherine Kwamboka. Togoska bosio mwanchumo rigererio mu waziri otenerete amangana yechinde merona bigo bwagachi bwechinyomba umheshimiwa Ali Sohome nigagendere kwegerere gatambo kirogia serikali ya Kenya kwanza kwari bagari ritangani umuroberi bo bwagachi bwechinyomba echo ande munasogo chia koene kiabuna abana inchi bensi ya Kenya bachikomenya senchirerengia abigo koene kia okwigoro kwa mabaga yechigasi gochiase abasai. Our target is 1 million in 5 years. You asked me, how come then we are behind? We have fallen short of the numbers of 200,000 units. It's an important question. You understand that there was a snag in the beginning, disruption of court cases, and of course for us the program to take off, this has been a lot. I think previously the program was not streamlined. The construction, the procurement systems, because we must follow the law. And therefore, even to raise enough money, the beginning year, that is 22-23, we are now in 24-25. I believe we will accelerate the speed towards achieving 200,000 per year. The annual collection is between 63, let me say on average, is that Sira? Yes. Between 63 and 65 billion Kenya shillings per annum from the 1.5 that we are collecting from the employee and 1.5 that we are collecting from the employer. So that is 3%. We have Mwancho murigeria na kurwase chinse cheisko nigo ense ya Tanzania ikoragwamo numuraibu ense yo
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anyar ko bagakora omuyiga bogochengera obokoreri w'ikiama kya gisiasa ya Chama cha Mapinduzi CCM ikyare gochengera emyaka 45 kurwa ogochakiwa kwaye nigo bono Mheshimiwa Samia anyar ko bakagoteba ikiama kyo nigo kirache koenekia kubwatuka oboraiborobia gochiasa menye bense yo ya Tanzania sagendere kubasaba abananchi kweri kyasobonge na ko boke ikiama kyo kare kagenda koenekia serikali ayengo ikiranira obokoreri gochiasa abananchi bense na wingi wa wanachama. Chama cha Mapinduzi sasa kina zaidi ya wanachama milioni 12, lakini mbali ya wanachama kina wapenzi wengi sana. Lakini jengine tunalojivunia ni upana wa mtandao wetu unaotokana na jumuiya zetu na umadhubuti wake unaotokana na organization yetu, jinsi tulivyojipanga, jinsi chama kilivyo ngazi mbalimbali. Hayo ni faida kwetu tukiyatumia vyema. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tutaendelea kujimarisha zaidi ndani ya chama. Kwenye mkutano mkuu maalum uliopita, tulieleza jinsi tulivyokwisha kukiwezesha chama chetu katika ngazi mbalimbali kwa nyenzo muhimu za kufanyia kazi ikiwemo usafiri. Tunataka kuona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanawafikia wananchi, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao. Lakini katika hatua nyingine, kichama tumejipanga na matumizi ya tehama ili kukuza mawasiliano au kurahisisha mawasiliano. Chama sasa makao makuu inaweza ikazungumza moja kwa moja kwa kuonana. Katibu mkuu anaweza akashiriki mkutano wa kamati ya siasa kwenye mkoa kwa kuonana na hata kwenye wilaya. Mwancho murigarira na kurwa sensemo yekiunga chigosori nigo bono yegosori ya golf iyo manyekanete koba buna negosori y'abantu bari babwate nibo kurende omurikito Haruno Toto Nyengiri nigo asanga no oyo kabero mujumbe omukoro webunge ya South Mugirango Muske David Kombo oyo nyara koba kagotuguterare na goteba buna egosori ya golf nigo ere ya mogosori onde bwensi nabo igo mamincha na bari bagoteba ngagosori yote bwatibu faida bonde bwensi nigera komokonya omuntu uri koyegosoria konyora amange na ndimo na sensemo yo kwerenda kebocheno kusanga every day. We start between 10 and 11. These days it's 10:30. At 11 there's another one of us who is not here, who is a lawyer. He goes to court, so he joins us at 11. Mzee omujumbe omutangani bwebunge ya South Mugirango Muske David Kombo nayo mobo ase bali bakogosoria egosoria ya golf na nigo airali bagalia bene gotubwaterania ase egosoria yuoli tukoria lero 5 times umpire ngoro imole go korwali smata 5 times wiki ngoro osoime. If you play 6 you go 1 over, you play 7 2 over. Kore there we kori genje ko mpira igoro oyo mukioro kabisa ogugoroga itinga ya it is there. You must have a club ikurusiga kibe kumpira igoro. Kombo oyibo igorenge omonogeri okabire bwe bunge ya county ya Kisii nigata yabuna egosiri yuone ya mwe chigosoli chiri chisikire kigima kubwatikana no bwene bwaye ase obuliana ni bonde bwanzi butrikone kigwa chinga kigosoli yo egenderete. Is about golf is that you play the ball as it lies. You don't move it. You don't wait to see whether someone is seeing, then you move it. No, you play as the ball lies. You must score straightforward. You hit the ball. If it goes the bundu, you hit it from there. Or you take a penalty. Golf is a very fair game. Goigo nigo Muske Kombo airera obuya bwe gosori yuo ya golf gochia asomonto kuba mono ase chinsemo chobochenu. One thing about golf, it helps you. You use all the upper torso and the lower torso
as an exercise. What do I mean? As you swing, you see the upper part is playing towards the green or something. So it's a game where you use all your intelligence. Eyes are seeing, brain is judging. Yes, one thing again about golf, noise that will not help you play. Kombo nigo arwa ensege togochia asia basae kubwaterera egoserie yubokongu egekugera nigo yakonyire abange. For young people, they earn a lot. With us they earn a lot. Arafu kama bwate timu ya basae mo komenta manza chini. Oh, we have Elimu Academy is mentoring children. It mentored children who have gone up to the national level. Youth. One of our girls was in Vipingo. One of our boys won in the Kisumu a major competition. Igoro ye miaka yogutimuka kurwa ase egosiri ya golf muske kombo nigo agoteba iga. Apart from a toddler, is the only game you can play from youth. Yeah. Death do us part. You don't retire from golf. Aaron Ototo Nyaingiri, Gatembe TV. Memono murikito Harono Toto Nyaingiri no roboti oruo rwechigosori ane mono gosori yo ya golf mwancho murigeria guika kugenda mbeo kwa roboti origa no nyeni nche na maite egosori iga ni yabantu bari babwate enibo korende korengana n'umushimiwa David Kombo nigo bona tebire gosoriga ya golf ne eyo mogosori onde bwensi oyo origetie gwesona ne kwenekia gosoriga ase obogima bwaye gwikiragwo no tugikira mweri obwekionga chinsa ibere ase nchira yo bwikira no mbuya mona sabari kibaito bamangana abane kia bunanko ya sangeri baraiga onsi ase nchirengia na ayo mwancho murigeria mbuya mona asokwira chinga gichago gosangana into kurutoga chagete gwikira bwani gatwari marwa bengia abigo gendra kwegokia nemiroberi gendrete ya Gatembe TV. Wilson Makori kurwa sense moyo munu we manyerio Stanley Ondie kikurumaiga ye kamera na bigo mo director ne DJ Atsan na butwene kebuna yigango gochirara senchirengia tumerane na ndege koroga chinsa inye ase kionga chinsa nyobot kubware Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au